Szanowni Państwo, a teraz serdecznie zapraszam na przedstawienie Pięknej Bestia w wykonaniu wszystkich naszych przedszkolaków i życzę udanej zabawy. Dawno temu, przed wiekami trzema, w pewnym królestwie, którego już podobno nie ma i nigdzie na mapie go znaleźć nie można, mieszkała kupca rodzina zamożna. Aż dnia pewnego, wyruszając w podróż za morze, obiecał kupiec córkom, co tylko może. Dwie starsze chciały suknie błyszczące, tylko najmłodsza prosiła o róże pachnące. W podróży dalekiej kupiec niestety usłyszał w oddali jakby kastaniety. Wnet się okazało, że to nie muzyka, lecz ogromnej burzy straszna akustyka. I nagle na nieba błękicie pokazały się chmury i wiatru wielkie wycie. Straszny deszcz znikąd się pojawił i suchej nitki na nikim nie zostawił. Wyruszył przed siebie, aby przedwcześnie nie znaleźć się w niebie. Szukając schronienia wśród wysokich drzew, na dziedziniec zamku szybko wszedł. Otworzyły się przed nim bramy pałacu, lecz nikogo kupiec nie spotkał na jego placu. Tylko pięknej róży ogromny krzew kołysał listkami wśród zielonych drzew. Thank you.
czuł w zamku bez trosku. Wyspał się dobrze, więc czuł się bosko. Postanowił do domu wrócić z powrotem. Zabrał więc swoją sakiewkę ze złotem. I już miał z pałacu wychodzić, lecz pamięć ojcowska nie dała się zwodzić. Nagle jakby oprzytomniał, przecież o róży dla córki zapomniał. I już miał podejść, by zerwać ją sam, gdy przywitał go świecznik, który stał u bram. Szedł w jego kierunku powolnym krokiem i zerkał na niego jednym okiem. Podrapał się lekko pod nosem i powiedział donośnym głosem. Jakie piękne kwiaty rosną tu u góry. Muszę zerwać jeden dla najmłodszej córy. Mój pan chyba nie będzie szczęśliwy. A co to za czary? Co to za dziw? Spokojnie, spokojnie. Jestem prawdziwy. Lecz zaraz się zrobi nieprzyjemnie. Uciekam więc. Niech to się dzieje beze mnie. Spokój dzisiaj burzy, to dotykać śmie mej róży. Kto niewdzięcznym jest intruzem, kiedy go przygarnia w burzę? Wybacz, panie dobrotliwy, nie chciałem wcale być złośliwy, lecz mej córce obiecałem, więc najmniejszy kwiat zadbałem. Mieć nie będę dziś litości, nie chcę tutaj takich gości, więc zostaniesz ukarany. Pozamykam wszystkie bramy, a ty w lochu wylądujesz. Mej gościny nie szanujesz. Dni mijały w spokoju, na pracach w ogrodzie i sprzątaniu dworu, wspólnych obiadach i książek czytaniu, bo o to chodzi w rodzinnym działaniu. Ale czas mijał, a kupiec nie wracał i czas bez niego jakby się skracał. Więc najmłodsza córka wstała dnia pewnego i wyruszyła w stronę miasta nieznanego. Minęła piękną leśną polanę i zmierzała dalej, idąc hen w nieznane. Maszerowała żwawo, by z ojcem powrócić i się w domu bez niego nie smucić. Thank you.
cię pięknie i kłaniam się nisko. Co cię sprowadza na to zamcysko? Szukam mego ojca, nie ma go tu może. Patrzyłam już wszędzie, w domu i na dworze. Bez tego zamknęło ostatnio w lochu, bo obrywał dla ciebie róże po trochu. O, a kto to znów me progi zawitał? Czy słuch mnie nie myli, o kupca pyta? Wypuść bestię ojca, bardzo cię proszę. Co zechcesz w zamian, ci tutaj przyniosę. Nic mi nie potrzeba. Mam tutaj wszystko, całe jest przecież to moje zamczysko. Więc jeśli chcesz ojca uratować, ty musisz się za niego ofiarować. Twą urodą mnie nie porywasz. Trochę za długa ta twoja grzywa. Jeśli wyjścia nie ma, to niech się tak stanie. Wypuść bestię ojca, a ja tu zostanę. Bella w oko wpadła bestii, więc nie wahał się w tej kwestii, by wypuścić ojca z lochu i z piękną układać życie po trochu. Dni mijały nieuchronnie, a przyjaźń w nich rosła ogromnie. Czas spędzali wśród przyrody, napotykając różne przygody. Raz na łące się spotkali, chwilę ze sobą porozmawiali i nie tracąc więcej ani chwili, zatańczyli wśród motyli. Bestio kochana, bestio, po co ci te kły? Ty nie jesteś przecież zły i choć futro grube masz, dusza twa ma ludzką twarz. Można mieć wszystko, piękne pałace i stroje, łąki, ogrody, które są twoje, lecz nie rozumieć, że to, co naprawdę mamy, w głębi serca posiadamy. Więc jeśli już chociaż trochę potrafisz mnie znosić, może dasz się do tańca zaprosić. Thank you.
pewnego, podziwiając przyrodę, bestia w końcu wyraził swoją zgodę, by piękna swą rodzinę odwiedziła i później do niego znów powróciła. Miała dni parę na rodzinne spotkanie, lecz obiecać musiała, że na zawsze tam nie zostanie. I tak dni mijały w rodzinnym domu, aż dnia pewnego, nie mówiąc nikomu, poszła do ogrodu i tam zasnęła, lecz szybko przerażeniem się ocknęła. Bardziej wystraszona. Śniło mi się, że mnie potrzebuje. To bestia pewnie symuluje. Na pewno udaje, byś tam wróciła, a nie ze swoją rodziną tu była. Nie, on na pewno mnie potrzebuje. Ma dobre serce i nie oszukuje. Muszę szybko wrócić do niego, by ze smutku nie stało mu się nic złego. Piękna, pamiętając o pierścieniu od bestii, nie miała już wątpliwości w tej kwestii i tak spała nieprzerwanie od kolacji po śniadanie, by zaklęcia minął czas i złe czary poszły w las.
aż nagle w zamku się znalazła i bestię obok skały odnalazła. Bestio kochana, co ci się stało? Serce z tęsknoty mnie rozbolało. Róża opadła, zakołysał bez. A ja myślałem, że tu już po mnie jest. Nie, już tu jestem i na zawsze zostanę, bo moje serce w twoim zakochane. Nagle wiem, to nie jest sen. To z tobą chcę spędzić każdy swój dzień. Czasem oczy patrzą i nie widzą tego, co w środku ukryte mój mały kolego. Bestia ocalona, a my razem z nią będziemy tutaj znów swój ukochany dom. Chcemy sobie przed Chrystą na taki radość. Stoisz tu i od razu wiem jeden gest, żeby poznać twój życia sens. W tej historii bieg stary jest jak świat. Obce dusze dwie spotykają się nie wiadomo jak. Jakaś drobna rzecz, jeden mały gest. I już pewni są, piękna z bestią jest. Tej historii bieg jak melodii ton. Uczą dzisiaj, jak sercem zmienić błąd. Ta jak każda z dróg w końcu ma swój kres. Jak po nocy świt, jak w piosence rytm. Piękna z bestią jest.